mai ita hanesan. Halo la haree, la haree. Korte nafatin. Ha'u mak hanesan ne'e. Hotu hamriik, hamriik-simu, avó nian, isin. Maun sira, kalau kita pakai, ita hotu bele hato'o ita-nia korte. hotu, ha'u sei lee ajenda ba ohin dadeer nian. Hanesan ita hotu-hotu akompaña, ita lori ona, ita akompaña hotu ona avó nia mate isin, entaun ona iha ne'e. Tuirmai, ita sei hahú misa iha uma. Segundu, ita sei halo omenajen Iko Silva, avó Ana. Terseiru, ita sei lori mate isin lori ba semitériu Kakolidun. Ita-nia kultu iha ne'e, inísiu klaran, ita sei bá kontinua fila fali iha semitériu. Depois, ita sei kari ai-funan, depois ita fila hikas mai iha uma. Dala ida tan, dadeer di'ak ba família, parentes, colegas e amigos, reverendíssimos pastores sira husi Igreja Protestante iha Timor-Leste, Igreja Evangélica Assembleia de Deus iha Timor-Leste, sarani no kolega sira hotu. Hodi família boot Vasconcelos agradese nafatin, mezmu ke ita iha situasaun susar nia laran. Maibé, nu'udar ema fiar-na'in, ita iha serteza katak iha situasaun saida de'it, ita tenke agradese nafatin ba Jesus. Hodi haraik nafatin nia bensaun no grasa atu ita hotu sei hetan oportunidade hodi hamutuk nafatin família boot Vasconcelos Fernandes, hodi partisipa iha kultu ikus ba ita-nia inan, avó, bizavó, Ana Maria Fernandes Vasconcelos, molok lori ba haloot iha nia fatin. Hanesan ema umanu, espesialmente ba oan sira, bei-oan sira, bisnetu sira, no família ne'ebé matebian husik hela. Klaru katak triste tebes, tanba lakon ema ne'ebé hadomi tebes. Maibé, ida-ne'e mak prosesu moris ita ema nian, ne'ebé labele sees husi onipoténsia no planu Na'i Maromak nian. Nu'udar na'in ba moris ida-ne'e. No nu'udar ema fiar-na'in, ita fiar katak mate ne'e Na'i Jesus nia podér no planu. Hanesan Na'i Jesus nia liafuan hatete iha Romanos kapítulu 14, versíkulu 8. Tanba se ita moris, ita moris ba Jesus. No ita mate, ita sei mate ba Jesus. Tan ne'e, moris ka mate, pertense ba Jesus. Hanesan jerasaun husi família Vasconcelos Fernandes, ita hotu sente orgullu no haksolok tanba durante avó nia moris, nia dedika moris ida ba Na'i Maromak, nu'udar fundadora Igreja Protestante iha Timor Lorosa'e, no halo nia karidade ba sarani no komunidade hotu. Tuir fali mai, ha'u sei entrega ba Reverendu na'in-rua, Xefe Ezekutivu Sarani Hosana, Reverendu Moisés da Silva no moderadór Sínodu IPTL, Reverendu Domingos Alves, ne'ebé mak sei dirije kultu ikus avó. Dia 5 de setembro de 85. Ohin ita hotu hamutuk iha fatin ida-ne'e. Loos karik ohin dadeer-saan ida-ne'e, ita iha Igreja Hosana. Maibé, tanba situasaun afeta afeta ba mundu. Liuliu iha rai doben ida-ne'e, maka ohin parte igreja, família, ita hotu halibur iha fatin ida-ne'e. Inan hatene situasaun ida-ne'e. Karik parte ami jerasaun sente todan tebes. Tenke simu realidade ida-ne'e. Nia mós akompaña to'o iis. Remata, mai ita fuan laran ita kultu funerál ba ita-nia inan Ana Maria Fernandes Vasconcelos. Ha'u konvida ita hamriik. Ita hananu Na'i Jesus doben di'ak. Grasa no domin husi Maromak Aman, i husi Jesus Kristu, ne'ebé fó ona nia an hodi hasai ita husi mate nia laran, hodi hetan moris rohan-laek. Glória ba Na'i, oras ne'e to'o tinan ba tinan nafatin. Amen. Leitura dahuluk ba ita, Ohin dadeer-saan, hasai husi 2 Timóteo, kapítulu 4, versu 7. 2 Timóteo, kapítulu 4, versu 7, ne'ebé hateten: Ha'u halo tiha ona funu di'ak to'o rohan. Ha'u halai to'o rohan. Ha'u laran metin iha kiak. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir. Dan aku telah memelihara iman. Kali ita kanta Na'i Jesus ita-nia Bele. Iha fuan konsolasaun ba família. Irmãos e irmãs sira, Na'i Jesus hadomi. Ita-nia moris ne'e hanesan du'ut no hanesan ai-funan iha to'os ka de'it. Matak no buras to'o nia tempu. Anin huu, ita la hatene tuir ona ninia paradeira. Adapun manusia hari-harinya seperti rumput, seperti bunga di padang, demikianlah ia berbunga. Apabila angin melintasinya, maka ia tak ada lagi. Ia tidak dapat tempat di mana ia ada. Ita toba leitura, ita toba leitura. família boot, Vasconcelos Fernandes, sarani sira hotu, parentes, amigos, ita ohin iha tempu atu rona Maromak nia liafuan. Tanba ne'e, mak dadeer-saan ida-ne'e, sei rona saida mak Maromak hato'o mai ita, ba ita sira ne'ebé mak sei iha tempu hodi rona. Ita-nia inan, ita-nia avó, ita-nia tian, ita-nia biin, Ana Fernandes Maria de Vasconcelos, ninia tempu to'o ona, tuir na'an ne'ebé ohin ida. Nia halo uma ho di'ak to'o nia rohan. Ita sira-ne'e seidauk to'o nia rohan. Foin hahú iha klaran atu to'o. Signifika ita sei iha tempu. Ita loke Maromak nia liafuan hosi Antigu Testamentu, iha Salmos, ka Mazmur, kapítulu 27, versu 10. Mazmur pasal 27 ayat 10, molok ita lee, ita rona, mai ita harohan. Maromak ne'ebé na'in ba moris no ba mate. Ohin ida-ne'e, ami atan sira, família boot Fernandes no Vasconcelos, amigos, kolegas, parentes, no sarani hotu. Maski ami triste tanba ami lakon, maibé hanesan ema fiar-na'in, ami prontu atu simu Ita-Boot nia planu iha kualkér tempu. Ami sira ne'ebé sei iha, ami hakarak rona Maromak ko'alia mai ami. Tanba ne'e Na'i, ami prontu ona atu rona. Señór ko'alia mai ami liuhusi Espíritu Santu, atu nune'e ami rona, ami komprende, ami bele halo tuir iha ami moris loron ba loron. Hodi Kristu nia naran, liafuan moris, ami harohan. Lian Indonesia hateten hanesan: Sekalipun ayahku dan ibuku meninggalkan aku, namun Tuhan menyambut aku. Maske ha'u-nia aman ho inan husik ha'u, maibé Na'i Maromak sei simu ha'u. Sarani hotu, família boot Vasconcelos no Fernandes, ita hotu lakon. Igreja lakon nia membru ida, nasaun mós lakon nia membru ida, família mós lakon nia membru ida. Ita hotu lakon hanesan ema, maibé hanesan ema fiar-na'in katak ninia tempu to'o. Nia tenke fila ba Aman nia uma, tuir nia promesa katak iha Aman nia uma iha fatin barak ba nia oan sira. Liafuan ne'ebé ita sempre temi, normál, baibain, ita dehan katak adeus, ka despedida. Tanba sá mak ita tenke adeus? Tanba ita hakotu ona ita-nia servisu. Hanesan iha órgaun, iha nasaun, tau ita-nia ema ruma ba iha nasaun seluk, períodu remata, nia nanain tenke bolu nia fila fali mai fatin. Ita sira tenke halo despedida, ka bahasa dehan perpisahan. Ita adeus, loron ida bele hasoru malu iha ne'e ou iha ne'ebá. Maibé, despedida ida ohin, ita-nia inan, ita-nia avó, ita-nia tia husik hela, despedida ida ne'ebé la'ós ema mak hakotu nia servisu, ninia tempu, maibé Maromak bolu fila ba Maromak nia uma. Liafuan mate ba ema hotu klaru. Ba bahasa dehan, kematian pasti untuk semua orang. Maibé, oinsá, iha ne'ebé, bainhira, ne'e mak segredu. I ohin ita-nia leitura Konsolasaun hateten ona dehan, ita-nia moris ne'e, Liurai David fó kompara hanesan du'ut no ai-funan sira. Iha tempu nia buras, iha tempu nia matan, maibé iha tempu mós nia tenke namlaik. Maibé bainhira nia tempu buras ne'e, ema barak gosta. Sai bensaun ba ema hotu. Ai-funan ne'e folin boot, iha fatin hotu-hotu, iha edifísiu sira hotu, iha uma sira, iha jardín sira, iha festa saida de'it, ema uza ai-funan. Sai folin boot. Hanesan ne'e mós, ita-nia inan, ita-nia avó, ita-nia tia. Ho idade ne'ebé mak 107 tahun. Pelumenus tinan 50 lalu, nia serví família ida. Temi família Vasconcelos no Fernandes, Nia rai hela lisaun boot ida. Ke ita tenke banati, hanesan oan no bei-oan, hanesan uma gereja, hanesan família, hanesan mós komunidade. Nia iha dom ida, nia iha matenek ida ne'ebé Maromak fó ba nia. Ai-tahan sira ne'ebé iha ita-nia sorin-sorin, bele sai ai-moruk ne'ebé di'ak. Hodi kura ema hotu, maibé molok nia foti, nia hodi Jesus nia naran. Tanba buat hotu-hotu ne'e Maromak mak kria, Maromak bele fó bensaun, sai buat ne'ebé fó benefísiu ba ema seluk. Tanba ne'e, ita-nia inan ne'e durante tinan 58 nia hahú ninia knaar hanesan inan, nia rai hela buat lubun ida ba ita. Dedikasaun, ninia domin, prepara oan no bei-oan sira, to'o ohin ita hasoru malu. Dala barak hanesan inan, nia la interese ninia an. Nia preokupa liu ba nia oan sira. Nia hanoin liu ba nia oan sira. Oinsá dedika sira, hanorin sira, eduka sira, prepara sira, atu sai ema ne'ebé hamta'uk Na'i Maromak. Ida-ne'e sai realidade. Ita hotu hatene, família boot Vasconcelos. Tanba ne'e, ida-ne'e mak ita-nia inan, ita-nia avó, ita-nia tia rai hela. Parte hanesan igreja nian mós, nia hatudu hela domin boot ida ba Igreja Protestante iha Timor Lorosa'e. Ne'ebé mak igreja tenke banati la'o tuir dalan sira-ne'e hotu. Ida importante mak ninia domin, domin ba ema hotu. La eskolla, la haree husi ne'ebé, maibé ninia domin ba ema hotu. Ne'e hanesan inan ida ne'ebé mak husik hela. Wainhira ita temi liafuan despedida ka adeus, hanesan ema ita ho matan-ween. Ita triste, tanba ita lakon. Ita hotu lakohi liafuan ida lakon ne'e. Tanba lakon ohin, aban ita la haree. Lakon ohin, aban ita la hasoru malu. Ohin ita bá fatin deskansa ninian, aban oan sira fila hosi servisu, fila hosi eskola, bei-oan sira ho kumprimentus karik. Bom dia, boa tarde, boa noite, avó, amá, la resposta. La simu ona, tanba nia fila ona. Maibé ninia dedikasaun, ninia domin ne'ebé hatudu hela mai ita, inspira nafatin ita, motiva nafatin ita atu la'o tuir dalan ne'ebé ita-nia inan, ita-nia avó, ita-nia tia rai hela mai ita. Leitura ohin dehan katak, maske apá amá la iha ona, sira bá la'ós tanba sira-nia hakarak. Sira bá la'ós tanba ita mak lakohi. Lae, ita hakarak. Tanba ita hakarak ne'e mak ita luta ho mekanizmu dalan oioin, maneira hotu-hotu ita bele halo atu defende ninia vida. Hanesan Pastora Eugénia Augusta Tatu Rusi halai husi nasaun ida-ne'e ba nasaun seluk atu defende ninia moris, tanba moris ne'e folin boot. Mas ita-nia kbiit to'o iha ne'e, ita-nia podér to'o iha ne'e, ita iha limitasaun. Maromak deside, Maromak bolu. La iha ema ida dehan lae. Ita labele impede Maromak nia planu. Maske sira bá ona, ho sira-nia fiar katak sira oras ne'e iha Maromak nia karuna-sala. Tanba sira moris hahú ho Kristu, i hakotu ho Kristu, sira hela iha fatin ne'ebé dehan glória, ka dehan shalom. Ita-nia inan ne'e, ita-nia tia, ita-nia avó, Ana Fernandes Maria de Vasconcelos, la hasoru tan problema, la iha tan terus, la iha tan matan-ween, la dada iis tan ba problema hotu-hotu ne'ebé akontese iha mundu rai-klaran ida. Tanba nia deskansa. Ninia tempu to'o ona atu deskansa. Fila fali ba nia Aman nia fatin. Ita sira ne'ebé mak sei tuur iha ne'e, família de Vasconcelos, família Fernandes, parentes, kolegas, amigos, sarani, ita sira mak sei hasoru problema loron ohin ba. Maibé problema sira-ne'e hotu, tristeza sira ne'ebé ita hasoru daudaun, labele lori ita dook hosi Na'i Maromak, labele halo ita haluha tiha Maromak, maibé problema sira-ne'e hotu lori ita atu besik nafatin ba Na'i Maromak. Liurai David hateten hanesan: Wainhira imi moris iha tristeza nia laran, iha ta'uk, iha susar, iha problema oioin, halai de'it ba Na'i Maromak. Maromak sai imi-nia fatuk hahean. Maromak sai imi-nia ai-hun mahon. I Maromak sai fatin atu sadere ba. Ne'e pengalaman, esperiénsia David ho Na'i Maromak. Nia koñese Maromak ho di'ak. I família ida-ne'e, ita-nia inan, ita-nia avó, dedika hela ba oan no bei-oan sira. Sira moris tuir saida mak sira-nia inan, sira-nia avó hatudu hela. Tanba ne'e maske ita triste, maibé ita tenke fó agradese ba Na'i Maromak. Hanesan São Paulo hakerek katak, fó agradese ba Na'i Maromak iha situasaun saida de'it. Situasaun ne'ebé São Paulo iha komarka, nia nafatin fó obrigadu ba Maromak. Besik atu mate ona, nia sei hakerek karta ba nia kolega sira katak, imi tenke mantein imi-nia fiar, fó agradese ba Maromak iha tempu di'ak ka tempu la di'ak. Mas dala barak, kuandu tempu la di'ak ne'e, ita atu fó obrigadu tenke hanoin dala rua. Matan-been suli daudaun, tanis daudaun, ita tenke fó obrigadu ba Maromak. Mas kuandu ita koñesimentu ne'ebé kle'an, relasaun ne'ebé úniku ho Maromak, ita dehan lae. Tempu haksolok, tempu triste, ne'e Maromak. Ita tenke fó obrigadu ba Maromak, la iha liafuan seluk. Tanba ita ne'e kriasaun Maromak. Se hanesan ne'e, maske ita-nia inan-aman husik hela ita, ita oan ho bei-oan sira, ita keta laran susar, ita bele tanis, ita bele triste, maibé ita tenke iha esperansa katak nia fila tanba Maromak mak bolu. Fó fiar hela mai ita, sira ne'ebé mak sei moris, atu ita ida-idak hala'o ita-nia knaar. Hanesan ohin São Paulo hatete iha 2 Timoteus kapítulu 4 versíkulu 7, nia hato'o ba ninia oan ida naran Timoteus, ema foin-sa'e ida. Ema foin-sa'e ne'e, nia hanesan bahasa dehan buka hela ninia identidade, sé mak nia, entaun São Paulo tenke fó lian konsellu ida ba nia. Lian konsellu ida ba nia. Katak knaar, ó tenke hala'o funu ne'e hahú to'o remata. Jornada moris ne'e hahú to'o remata. I remata ne'e hahú Maromak mak fó, remata Maromak mak tau. Tanba ne'e, imi ita-boot tenke firme, nafatin ho ita-boot nia fiar. Hanesan mós ita-nia inan hatudu hela mai. Ita hotu-hotu, Maromak fó tempu mai ita atu halo funu iha mundu ida-ne'e. Hala'o ita-nia jornada moris, hala'o ita-nia atividade, maibé loron ida, ita tenke fila. Fila ne'e mak ita la hatene. Ita sira hotu ne'ebé tuur iha ne'e ita la hatene sé mak aban-bainrua, orsida bá ne'e ita la hatene. Ne'e segredu Maromak nian. Se karik ita hatene, dehan ha'u tenke halai. Halai. Para ha'u bele sees husi mate. Mas lae. Ba buat naran Eni, ita labele halai, tanba ita la hatene. Mai loron, mai kalan, mai hira, ho dalan saida iha ne'ebé ita la hatene. Tanba ne'e mak São Paulo dehan ita tenke vijilánsia nafatin. Waspada. Mantein ho Maromak, i hala'o ita-nia knaar, atu ita sai hetan bensaun, no ita mós bele sai bensaun ba ema seluk. Hanesan ita-nia inan, ita-nia avó, ita-nia tian, tete, hatudu hela mai. Ita mós tenke fó agradese ba Na'i Maromak, katak durante nia moris 107 tahun, pelumenus 58 nia iha kria família ida, tau nia hotu nia iis, buat lubun ida mak nia hato'o hela, hatudu hela, sai ezemplu ba ita hotu. Liuliu ba oan no bei-oan sira. Mai, ita ida-idak ne'ebé tuur iha ne'e, família boot rua, kolegas, amigus, sarani sira hotu, ita hotu-hotu hetan talentu, hetan responsabilidade. Iha ne'ebé de'it, halo saida de'it, ita simu knaar ne'e hosi Na'i Maromak, liuhusi ita-nia na'i-ulun sira, ita-nia inan-aman sira, atu ita hala'o. Sé mak hala'o ho ninia konsiénsia, hala'o ho di'ak, ikus Na'i dehan katak mai ba oan, haksolok hamutuk ho ha'u, tanba ó susesu ho knaar ne'ebé ha'u fó. Mai ita ida-idak hala'o ita-nia knaar, hodi hein bainhira Maromak determina ita husi mundu ida-ne'e. Tanba ne'e mak Na'i Maromak hatete ba nia apostoladu sira dehan katak, Jesus mak dalan, Jesus mak moris, no nia mak lia-loos. Ita hotu ne'ebé hakarak ba lalehan, ba Maromak nia uma, ita liu tenke liuhusi Na'i Jesus Kristus, sai ita-nia Salvadór. Maromak fó bensaun. Amen. Ba iha fatin ida ne'ebé seguru mai ba ita. La iha fatin ida ne'ebé rohan-laek mai ba ita. Maibé ita buka fatin ne'ebé metin ba ita, seguru ba ita, abrigu di'ak ba ita. Tanba ne'e, durante tempu naruk, ita-nia inan, ita-nia avó, ita-nia tian, Ana Maria Fernandes de Vasconcelos, nia tempu to'o ona, la oras ita lori sai husi fatin ida-ne'e ba fatin ne'ebé família prepara ona ba nia. Na'i Maromak sei tau matan ba irmaun no irmã sira hotu. I boot Maromak sei hamutuk ho imi nafatin. Ba imi-nia moris tomak, Na'i Maromak rai bensaun nafatin imi. Tanba nia di'ak hamutuk ita ho tempu ida-ne'e, i ba nafatin nia bensaun hamutuk ita tomak. Ba família sira hotu, no família sira ne'ebé iha susar nia laran, ita haree ba matan nia inan ne'ebé isin de'it nia laran. Maibé nia labele iha fuan ruma. Hela ba ita, tanba fila ona. Ita família, ita entrega ho ita-nia fuan laran tomak. Sai husi fatin ida-ne'e, ba to'o fatin ne'ebé para ona ró isi ba. lari, sira bá lari. Kuatru hotu seidauk remata. Ita sei iha omenajen ikus ninian ba ita-nia inan, ita-nia irmã, Ana Maria Fernandes Bastos. Tanba ne'e ita sei, MC sei lidera ita atu bele la'o tuir dalan ne'ebé ita akompaña. Ita sei akompaña hamutuk rekordasaun moris husi avó Ana Maria, sei hato'o husi nia oan-mane, tiu Abraão Vasconcelos. Tiu Abraão, fatin no tempu ho fó. Maun-alin, maun-rua, kolega sira. Ha'u, bom dia. Ne'ebé mak kolega sira. Olha, sempre sira. Maun Bernardo, maun Yeri, maun Lourenço, karik kolega sira. Maun Leopoldo, Matias, karik kolega sira. Husu lisensa. Lisensa para ira. Uitoan, foin rasik saida mak ita pasa hamutuk ho ita-nia inan. Família, maluk tomak sira hotu. Ohin ami hotu família boot Vasconcelos, ami tanis, no sente laran susar. Tanba oras tan, ita sei hamutuk lori ami-nia inan, ami-nia avó, avó Fadimeta, iha nia laran, iha nia inan, avó Pendeta ba iha nia fatin, iha kanta iis. Ami hotu sente fuan rahun no lakon, tanba iha semana ida nia laran ami lakon ema na'in-rua ne'ebé maka hadook. Ami lakon ami-nia inan na'in-rua, dala ida de'it. Ami família ida-ne'e toman ona enfrenta susar ba seluk. Maibé ba dala ida-ne'e, oras ne'ebé ami simu, ha'u oan kalik de'it. Ohin, ami hotu tanis tanba memória ne'ebé mak ami iha ho ami-nia inan na'in-rua. Memória ne'ebé mak furak tebes, memória ne'ebé mak nakonu dor. I memória sira-ne'e, kala hela de'it hanesan ona memória, hanesan pasadu ne'ebé sei la repete fali. Ami-nia inan Ana Maria Fernandes, jerasaun Watubela, Watubarbaun, moris iha dia 15 de abril 1902. Oan daruak husi avó Kailaku no Nai Maur. Nia biin Alda da Costa mate nia biin, avó iha fatin ne'ebé hanesan oras atu halo ami iha área itu, Agostinho Lopes, ne'ebé mós mate. Iha tinan 1963, kaben ho ami-nia aman, Tok Vicente Vasconcelos Ximenes. Amá Ana Maria hanesan mós maioria feto Timor sira ne'ebé iha altura ne'ebá la hetan oportunidade no priviléjiu hodi asende edukasaun formál. Maski nune'e, hamutuk ho ami-nia ama, sira na'in-rua halo no husik hela obra no memória ne'ebé inkrivel no estraordináriu. Obra no memória ne'ebé la'ós de'it mai ami oan no bei-oan sira, maibé mós ba prosesu evanjelizasaun iha Timor Lorosa'e. Memória ne'ebé sei la lakon no sei hekutan ba ami-nia oan no bei-oan sira. Ami hotu iha família ida-ne'e, karik inklui mós família no maluk sira balu ne'ebé agora marka prezensa iha ne'e. Ita hotu karik iha esperiénsia pesoál ita-nian ho amá Ana Maria. Hanesan oan ne'ebé mak besik ho nia, ami na'in hira iha ne'e, ami koñese ami-nia inan hanesan ema ida ne'ebé mak persistente no dixiplina tebes. Ha'u la presiza konta, ko'alia tuir, tanba maioria husi ita-boot sira koñese tia Fatumeta, avó no laran, tia Mena Inan. Ami iha família ida-ne'e, só maun Tito mesak de'it mak nia liman la kona. Ha'u mak nia liman la kona. Tanba nia iha edukasaun rigorozu tebes. Maibé la'ós ida-ne'e de'it. Nia hatudu nia domin ne'ebé boot tebes mai ami. Dala barak durante nia moris, nia trata ami, konsidera ami hanesan labarik ida ne'ebé mak nia tenke kontinua nafatin hein kuidadu. Kuidadu ida hanesan ne'ebé mak nia iha. Dala ruma nia tenke hein tuur 12 horas kala, 12 horas kala. Ami oan ida-idak, bei-oan sira, ami memória ne'ebé mak furak tebes ho ami-nia inan. Doutrina hanorin sira ne'ebé mak nia husik hela mai ami, la'ós nia ko'alia de'it, maibé nia prátika, nia hatudu liuhusi nia prátika. Ohin ami hotu iha ne'e, ami tanis tanba la'ós ami lakohi ami-nia inan atu mate. Maibé ami-nia hamutuk ne'ebé mak kleur tebes. Ho idade hanesan ami iha daudaun, fuuk mutin, ferik katuas. Ami iha priviléjiu, ami sente katak Na'i Maromak hadomi tebes duni ami. Ema barak la hetan priviléjiu hanesan ida ne'ebé mak ami hetan. Ema balu husi bebé de'it nia la hetan inan, la hetan aman. Ami sente domin Na'i Maromak nia boot tebes mai ami. Ami moris hamutuk ami iha tinan ida naruk tebes nia laran. Tanba ne'e ami tanis, tanba memória sira ne'ebé mak ami iha ho nia. Ikus ha'u ko'alia ho ema mungkin mana sira. Amá, se karik iha kehidupan kedua, ami hakarak nafatin atu sai uni oan. Ami la moe tanba ó-nia edukasaun. Pelo kontráriu, ami orgullu tanba valór sira ne'ebé ó hatudu mai ami durante ó moris. Ami sente onradu no ksolok tebes tanba bele hola parte iha ó-nia moris. Ikus liu, ami husu perdaun karik durante ó-nia moris Imi halo nia fuan kanek, halo nia laran susar. Maibé ó hatene ami karik, ó hatene ami, liu fali ami hatene ami-nia an rasik. Hodi família boot Vasconcelos, na'in-lima maun-alin sira hotu, husu deskulpa ba malu, família sira hotu, karik durante nia moris, ami-nia inan husik hela liafuan balu ne'ebé mak halo ita-boot sira fuan kanek. Ami mós husu deskulpa karik ami-nia inan balu la monu ita-boot sira-nia laran, tanba mai xatia ami-nia inan. Ida-ne'e tanba hasoru ami-nia domin ba imi. Boa viajen, mamá. Ita hasoru malu fali. Ha'u akan hamriik iha ne'e, em nome Igreja Protestante Timor Lorosa'e, ami na'in-lima kompletu iha ne'e, hato'o ami-nia kondolénsia profunda ba família Vasconcelos Fernandes. Ita hotu lakohi. Ita hakarak nia sei hela ho ita atu mantein saida mak nia halo ba ita. Maibé Maromak nia planu seluk. Maromak nia hakarak la hanesan ita-nia hakarak. Maromak nia planu la hanesan ita-nia planu. Ami fiar katak Maromak bolu fila ona ita-nia inan, ita-nia avó, ne'ebé ho tempu naruk dedika hela, husik hela buat ruma mai ita, hanesan memória. I hanesan mós buat balu ita tenke banati no kontinua hela ba ita-nia oan no bei-oan sira, mós ba igreja. Tanba ne'e, hodi lembaga Sínodu Igreja Protestante nia naran, ami sei harohan nafatin ba Na'i Maromak, haraik bensaun ba nia, atu hala'o nafatin knaar tuir fiar ne'ebé Maromak haraik ita, potensiál ne'ebé ita iha. Mas Kristu nian, atu nia hela la hotu, la remata, maibé ita bele kontinua. Hodi Igreja Protestante mós husu deskulpa, servi hahú inísiu, ema nia laran, to'o mai ohin, ami-nia atitude balu, ami-nia liafuan balu, karik liu ou la to'o. Husu atu fó perdaun ba malu, atu nune'e ita hotu hetan perdaun husi Na'i Maromak. Mai bá, ita simu ho fuan boot, simu ho fiar, katak ita-nia inan, ita-nia tia, ita-nia avó ne'e, nia fila bá, la signifika katak Maromak fahe ona nia domin ho ita. Maromak hadomi nafatin ita. Maromak hamutuk nafatin ho ita. Situasaun sira hanesan ne'e halo ita atu forte liután, atu maduru liután, hodi hasoru moris ba loron aban. Ita-nia inan, ita-nia avó ne'e hatudu buat ida ke ita tenke orgullu hanesan oan. I ida-ne'e mak sai hela memória ida ne'ebé ita sei kontinua. Hodi Igreja Protestante nia naran mós husu nafatin ba ita hotu, sarani sira, família, amigos, parentes hotu. Ita ne'ebé hasoru malu iha ne'e, la kuik, la leet. Ita maun-alin iha Kristu, ita família ida de'it. Tanba ne'e mak ita tulun malu iha tempu ita susar. Ida tanis, ita hotu tanis. Ida haksolok, ita hotu haksolok. Hanesan Maromak nia liafuan hato'o mai ita. Tanba ne'e mai, ita simu ida-ne'e, katak ne'e mak realidade ba ita, ita labele sees, maibé ita tenke simu ho fiar katak mate la'ós dalan ikus, maibé mate ne'e prosesu ida atu hetan fali moris rohan-laek. Adeus. ba Sua Exelénsia Xefe Sivíl no família boot, ba konsellu. No mós ami nu'udar funsionáriu Prezidénsia Repúblika la haluha atu hato'o mós ami-nia kondolénsia ba Sua Exelénsia Xefe Estadu Sivíl ne'ebé agora hasoru iha susar ida ke boot tebetebes, ne'e krús, ne'e krús, ne'e todan tebetebes. Tanba foin mak nia espoza mate, ita la dook ba, mós seidauk fila to'o Dili, nia mãe mate. Ne'e mak ne'e, obrigadu. Hodi família Vasconcelos nia naran, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia respeitu ba moderadór Sínodu Igreja IPTL iha Timor-Leste, ho nia estrutura tomak, Prezidente Lideransa Konvensaun Nasionál Igreja Evangélica Assembleia de Deus, reprezentante husi Prezidénsia da Repúblika, señór Diretór-Jerál, kolega distintu deputadu sira, ho respeitu, membru do governu balu ne'ebé partisipa iha ne'e, ho respeitu. Família tomak, sira ne'ebé ke mai husi dook, besik, ne'ebé ohin liu ida-ne'e partisipa iha serimónia fúnebre ba ita-nia tian, ita-nia inan, iha fatin ida-ne'e, ami-nia respeitu no hakuak boot ba ita-boot sira hotu. Boa tarde. Hanesan ita-boot sira hatene katak dentro de semana ida nia laran, família Vasconcelos iha fatin ida-ne'e, iha uma ida-ne'e, lakon ema na'in-rua. Ami-nia biin, Eni, Pastora Eugénia Augusta Tatolesi, no ami-nia mãe ne'ebé ohin tau ita-boot sira, ita-boot nia oin. Iha semana ida nia laran, dia 25 de agosto, no dia 1 de setembro. Hanesan ema, ami-nia fuan rahun. Triste tebetebes. Ami la iha liafuan para ami atu ko'alia, ko'alia saida. Uma ida-ne'e, sira na'in-rua hela iha ne'e. Fatin ne'e hanesan sentru ba ema hotu, ami hotu. Odamatan nunka loke, ba kalan boot. Husi oan be oan sira sai tama uma ida-ne'e. Ema barak mak mai. Hanesan ema dala ruma ami, dala ruma ha'u tama mai iha ne'e, ha'u dehan la respeitu nia avó, sira-nia tian, sira-nia oan. Sai husi oin ba kotuk, hosi han-han. Sai husi, mai sai husi kotuk, sai tama uma ida-ne'e. Iha tinan barak nia laran. Mas ohin, ami-nia biin, ami-nia tian, ba Eni, semana ida liubá, sábadu, hanesan loron, apoiu iha liur Manado. Ami hotu partisipa iha ne'e. Terus itu. Tinan ida foin lapan ita-nia oin, oin la ami-nia karan. Akompaña to'o hotu, avó husi 2 horas to'o 6 horas. Nia hamnasa, nia kontente. Mas nia loron hira de'it, nia mai partiu. Nia laran triste tebetebes. Hanesan ema. Mas hanesan fiar-na'in, ami la triste. Tanba mate, la'ós ema tau. Mate, hanesan prosesu ida moris to'o, moris to'o hanggar. Tanba ne'e mak, ita hatete, presiozu, ita Maromak nia kontrolu, ba ema sira ne'ebé mate, ho Kristu. São Paulo hatete, ha'u moris ho Kristu, mate hanesan sorte. Mate hanesan sorte. Tanba funu, ita-nia jornada moris ho Maromak. Kontente, moris ho Maromak, ho Maromak. Ita sente katak ita lakon, maibé ita hadomi. Mas, lakon iha mundu, hadomi iha mundu. Ne'e ema fiar. Mezmu ami situasaun ne'ebé triste tebes. Mas depois ami haree família sira, parente, kolega sira-nia apoiu barak tebes, ami sente la'o ba. Hahú kedas iha dia 24, husi Palásiu Prezidente da Repúblika fasilita prosesu hotu, kona-ba maun Tito nia viajen ba Indonézia. Ami kontinua halibur ne'e. Igreja sempre lidera loraik, kala-kalan halo orasaun, orasaun rekonsoladór, hodi konsola família. Mas ita hotu hatene katak Maromak mak ita-nia konsoladór. Kontribuisaun husi ita-boot sira-nian, boot tebes. Ami sei selu labele. Sei selu labele. Hahú kedas dia 24 to'o ohin loron. Iha movimentu, sai tama iha fatin ne'e, mai kanta, mai halo orasaun para konsola ami. Ne'e mak ohin ha'u dehan. Família ida-ne'e toman duni ho situasaun difisil. Ho tristeza saida de'it ami toman. Mas ida-ne'e, ami sente ami-nia fuan rahun. Ba ami-nia inan, ba ami-nia biin, sira-ne'e iha loro semana ida de'it lakon ami-nia klaran. Mas hanesan ohin ha'u dehan, dalan ida-ne'e, ita hotu sei la sees. Hotu-hotu sei la sees. Kestaun tempu de'it. Tanba ne'e mak reprezenta família Vasconcelos para hato'o agradese primeiru ba Prezidénsia da Repúblika, ne'ebé fasilita prosesu hotu, kona-ba viajen, kona-ba ligasaun ho sala situasaun, tanba ita iha impozisaun serka sanitária nia laran, lockdown. I ami responsabiliza ba buat hotu. Kona-ba medidas sira-ne'e. Ami mós hato'o ami-nia agradese ba família sira, biin sira husi Waterbow, primu sira husi Waterbow, ne'ebé sempre apoiu ami, no konsola ami, materiál, morál, ajuda ami. Ami mós hato'o agradesimentu ba primu, prima sira husi Watoli. Iha tempu sira hanesan ne'e, sira sempre telefone, fó korajen mai ba ami. Ami hato'o agradese. Ami hato'o agradese mós ba Igreja IPTL, Igreja Protestante Timor. Ne'ebé sempre mai fó mensajen bíblika, mensajen konsolasaun. Sarani Hosana, Tubau, Evaristo, inklui kristaun sira husi Igreja Katóliku Assembleia de Deus, no mós pastór sira, kristaun sira husi munisípiu sira. Ami hato'o ami-nia obrigadu. Ami sei la selu di'ak sira-ne'e, ami fiar katak Maromak sei rekompensa. Ami hato'o mós agradese wa'in ba joven sira, feto ka mane, husi bairru ida Fatumeta ne'e, husi Usindo, husi Sirimar, husi Pauleta sira-ne'e. Semana ida-ne'e laran, sira halo servisu ne'ebé todan. Serka sanitária, dala ruma sira mós preokupa. Ami ita hotu preokupa duni ba sira-nia saúde hotu. Mas sira mós hadomi sira-nia inan, sira-nia avó, sira-nia inan, sira halo servisu maka'as tebes ba ohin loron. Ami-nia agradesimentu ba sira ne'ebé servisu iha portu Fundão. Prepara buat hotu-hotu. Semanas. Hodi ba família sira ne'ebé mai, hodi fó konsolu, hodi konsolu família sira. Ne'e família Vasconcelos. Ami hato'o obrigadu. Ami barak, mas ami-nia forsa la to'o. Ami-nia kbiit la to'o. Entaun ami fiar katak Maromak ne'ebé nakonu ho domin rohan-laek sei rekompensa ida ba ida. Ami hato'o agradese ba família sira ne'ebé karik ami la temi naran ne'e. Ami haree, ema barak mak ami la koñese. I memang fatin ida-ne'e mós, durante tinan barak nia laran, ema barak mak mai ami la koñese. Munisípiu 13 barak mak mai. Dala ruma ami oan sira, ita nusá la bá ospitál. Forma husi ne'e. 6 horas, balu mai 1 hora kalan, balu mai 2 horas kalan, bolu amá, amá la rona. Ami tenke sai, sai mai fali ne'e. Bainhira ha'u pesoál la bá munisípiu barak, sira barak dehan, oh, ha'u-nia oan sira-ne'e, sempre lori ba tiha. Jadi sei iha ka lae, sei iha. Semana hira liubá, ema kuandu bá halo inspesaun lei iha munisípiu barak, bele ha'u kora. Tiha ne'e sei iha ka lae, tiha ne'e hela kapmeta. Ami oan sira sempre lori ba. Tanba ne'e mak ita-boot sira hatene katak amá mós halo sakrifísiu. Ohin loron ita-boot sira mai iha ne'e, direta ka indireta, apoiu ami, ami hato'o agradese ba ita-boot sira. Dala ida tan, em nome família boot, família Vasconcelos, karik durante ami-nia mãe moris, ami-nia avó, ami-nia tia, ami-nia inan moris, jadi liafuan balu ne'ebé la agrada ba ita-boot sira. Muito deskulpa. Hanesan mós ami oan sira. Dala ruma ita-boot sira, família sira barak, ema barak, kuandu mai forma iha ne'e, dala ruma hanesan ema, ami hirus. Nia hadeer husi nia família, sai mai dehan, labele halo hanesan ne'e. Sira mai, tanba sira hatene buat ne'ebé Maromak fó mai ha'u ne'e, sira kura sira. Ne'e halo tuir buat ne'ebé Maromak fó mai. Mas mai halo tuir. Ai sira iha rua kotuk ne'e, nia transforma hotu ba moris. Ha'u pesoalmente, ha'u hatene hotu. Fó ba ema la kura ida. Ha'u husu dehan amá tanba saida, segredu saida. Ha'u moras lima ne'e, só para amá fó de'it ai ida nia tahan. Jadi, depende de'it ba você. Ha'u hakat ba, buat ida ko'alia ne'e, ha'u ko'alia, ida-ne'e mak kura. Karik iha prosesu sira-ne'e, atendimentu ami inan nian, ami oan sira-nia atitude mós abertamente ami konfesa ba ita. Ko'alia atitude balu. Ohin barak mai ne'e refleta ba ita-boot sira-nia solidariedade. Komportamentu ne'ebé ke amá durante ne'e halo ba ema barak. Ohin balu mai, karik tanba dor, tanba situasaun, balu mai ne'e. Ami hato'o, maun, deskulpa ba buat sira ne'ebé ke la mai ba ita-boot sira. Ida-ne'e mak ha'u-nia liafuan, ha'u-nia liafuan. Komu amá sira barak iha ne'e, ha'u sei bolu tuir orden. Maibé oan sira, ita barak demais. Depois de amá ho tiu sira mak ita hakat dala ida ba, hodi despede. Primeiru, ha'u hakarak bolu iha ne'e amá boot, amá Mena, hodi mai despede avó. Tuir, ha'u-nia mãe, ha'u sei bodo ha'u-nia inan, amá Joana, ha'u-nia mãe. Despede ha'u ba. Tiu Abel, avó. Amá sira karik, Papa Augusto, mai ita despede. Despede, tuir rua, bete berinya, ohin, la mai marka prezensa. Amá Sinta, Papa Matias, hamriik mai despede. Amá Ida, Amá Ada, Papa Lúcio. Amá Makai. Tiu Ano, ho tia Bia. Amá Fatikai. Mama Nata. Ha'u-nia mana sira, ha'u-nia maun sira, ha'u-nia biin-alin hotu. Mai, mai, Ha'u-nia biin-alin sira, ha'u-nia oan sira. Ita fó fatin ba ema seluk atu mai presta omenajen ba avó. No teu trono vem reinar, nós queremos te ouvir. Jesus, apareça, que teu nome mexa, vem me incendiar, vem me incendiar. Apareça, que teu nome cresça. Casa, nós deixamos ela pra ver. Jesus, essa casa, sua casa, nós deixamos ela crescer. Jesus, essa casa, sua casa, nós deixamos ela